Selamat datang di Uket Channel. Nah, di tangan saya ini ada kit MP3 Bluetooth seharga 70.000. Kit MP3 Bluetooth dengan remote ini akan saya pasang di dalam box amplifier. Gambar berikut ini adalah input dan output dan power 5-12 volt untuk menyalakan kit ini. Untuk menyetabilkan input tegangan kit MP3 Bluetooth ini, saya memakai rangkaian IC regulator dan satu buah kapasitor. Rangkaian sederhana ini dulu saya pakai untuk menyalakan lampu LED pada motor agar tegangan stabil dari aki. Daripada nggak kepake, maka saya pakai untuk menstabilkan tegangan pada kit MP3 Bluetooth ini. Bagian bawah ini juga terdapat petunjuk antena, input, output, dan ground. Jika ada yang bertanya mengenai rangkaian sederhana ini, bisa tanyakan pada kolom komentar. Sekarang saya akan membuka ampli rakitan sederhana ini dari boxnya agar terlihat dalam isi dan beberapa rangkaian sederhananya. Langsung saja kita akan memasang kit MP3 Bluetooth ini. Namun sebelumnya kita perhatikan dulu, di sini ada antena dan output R, ground, dan output L. Sebelah sini ada input L, ground, dan input R serta power 5-12 volt. Dan yang kabel merah ini adalah antena untuk radio FM. Namun pada kit ini saya hanya akan menggunakan jalur output R dan output L ground nya saja. Oke, langsung saya akan menyolder jalur power terlebih dahulu. Ini sudah ada rangkaian sederhana IC regulator 12 volt tadi. Kita sambungkan ke jalur power DC 5-12 volt pada kit MP3 Bluetooth nya. Jangan sampai kebalik ya, antara jalur positif dan jalur negatifnya. Nah, udah selesai. Sekarang tinggal cari jalur untuk powernya dari power ampli menuju ke rangkaian IC regulator. Kalau di sini saya mengambil powernya dari equalizer 12 volt. Untuk power yang satunya yang min negatif itu nggak perlu disambungkan ke ground, karena
jalur outputnya sudah ada jalur ground, jadi otomatis nanti akan ambil sendiri dari MP3 Bluetoothnya. Jadi hanya ambil jalur positif saja, nanti akan bisa menyala. Nah, saya sudah menyambung jalur output dari MP3 Bluetooth ini ke inputnya di ampli, dan power positifnya ke regulator. Sekarang coba kita nyalakan, langsung menyala tanpa ada kabel yang negatif di powernya. Untuk menyalakan kit MP3 Bluetooth ini sebenarnya tidak harus menggunakan power dari ampli, namun bisa juga menggunakan power lain, adaptor lain, ataupun charger HP. Jika menggunakan charger HP atau power lain, maka harus diikut sertakan plus dan minus jalur powernya. Ini adalah mode radio FM ya, dengan frekuensi 97,1. Sekarang kita coba ganti modenya ke mode, nah ini line mode Bluetooth. Di mode Bluetooth ini masih terdapat noise yang berupa gitu kan, terdengar nggak di telinga? Nanti akan saya coba menghilangkannya pada video berikutnya yang akan saya upload. Untuk radio FM sudah sangat jernih, hanya perlu antena tambahan. Namun jika menggunakan volt di rentang 5 volt sampai 6 volt mungkin agak sedikit noise ya. Sangat bising sekali, harus di atas 9 volt agar radionya bersih. Oke, sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Silahkan bertanya pada kolom komentar jika masih ada yang bingung dari video ini.